Nii, oleme jõudnud Ipega metsa üle väga pika aja. No nii või nii või? Et üle pika aja oleme jõudnud metsa sinuga. Niimoodi, lund sajab, väljas on 6-7 kraadi külma. Ipe, kuule, mis värk on jälle selle klapmisega? Oh, siin nii palju lõhn on metsas on või? Ja me nägime teist kahte koera ja siis igavaste vahva. Nii palju vahva. Muidugi, nii palju lõhn on, oi oi kui palju on. Nii palju lõhn on metsas. Nina tuleb panna sügavale lume alla. Saab kõik lõhnad kätte, saab kätte ei päeva. Me lähme üles jääb. Ipe on lume koer. Lume sees ei ole mingi probleem. Ei ole probleem vä? Ja. Näe vaata, Ipe suusata läheb. Vaata, mis ta jalg teeb, mis ta parem jalg teeb. Vaata, mis ta teeb. Nais suusate heipa kamerikast tead. Nagu sina, naiste rahvas. Ja näed, kell on, mis see kell on? Kolme aega, pool kolm, kolm. Ja näed juba, ikkagi kisub juba vaikselt. Kisub vaikselt niimoodi. Hakkab juba pimenaks kiskuma. On nii päin nii väh? Hakkab pimenaks minema. Jaa, seal on teine koer kilgutab koos oma peremehe ja perenaisega. Vaat, talve mõnus. Siukse ilmaga on fantast. Ja siit ei ole rohkem läinud kui ühed suusad. Siis meie Ipe sinuga. Täna vähemalt. Noh, taad minna jää peale. Ui, ui, ui. No mine. Noh, on sügav lumi. Ipe jää vaateplatvormiga. Noh. Abe on sul juba igast ajast lumine. Jah. Oi, ilusti läbi lume. On nii või? Pole mingit probleemi. Ühe maanaise ja lumekoera jaoks. Ma arvan küll. Ei väga äge on. Muud klubisevad ja klubisevad. Suusatajad naudivad ilma, kerget lumesadu ja mõnusat, mõnusat, kerget, kerget külma. Ja siin on palju nuusutada. Nii palju lõhnu, Ipe on lõhnu palju. Ja need väiksed puud on eriti huvitavad, sest seal on igasugused metsaelukad lõhna jätnud. Ipe, kes seal on lõhna jätnud? Mis sa pakud?
Lähme siis korra siit poolt, aga lähme siit üles ei pea. Väigas kuusk ehitus. Tõsid poolt puud. Jaa. Ilusti läheb pimedaks. Peal on jooksmist palju. Meditatsioon. Istu. Vaata ringi. Nii. Mida? Sealt poolt puud. No muidugi. Tuleb ring teha. Tuleb ring teha hiipäeva. Keerutada, sest tippe tegi ringi peale. Hea, hea. Laseme teil täna meiega lase jalutada. Saate ka metsakõndimisest osa, kes ise pole metsa jõudnud veel või täna ei ole jõudnud. Mõnus rahulik video. Ilusast metsa jalutamisest. Nii. Jalatõste. Siis väike läheb. No. Siit poolt huud. Siit poolt huud. Nuusutamise peatus. Tagasi. See puu on, jäi nuusutamata. On vaja ka seal jäi. On märnipä. No, näed. Kelgumäär ka. Mõned kelgutajad. See on vahva. Koerna siit nüüd ei näinud, aga poole jääni lasti välja ilusti.
siit poolt on valgus palju parem. Nüüd peame edasi. Ja on siuke rahulikult jalutada, viime rügi ja raipega ja palju veel liima kule. Mõne terjed on kergelt. See on kõik. Noh, suure lume sisse. Välja peal tuu puhul. Oi, muidugi. Iipel on täna. Näe, iipel need samad. Ai, need ei ole need. Ma mõtlesin need samad kaks koera. Jääme siit poolt ipe muidu. Sa tahaksid seal poolt minna. Lähme ikka siit poolt. Tule. Nuusut ära, mis sul on seal. Lähme nüüd, tule. Naks tile minu me. Jaoks pole mingi probleem. Väikse lumekaera jaoks ei ole mitte mingi probleem. Tuul tõuseb. Siit osa pole ette. Siit läbi lume. Kus su kõik rohelus saanud? Esimene karja. Noh, näe, saate mõnud ka veerand tunni meiega, et täitsa pikalt kohe. Siit on keegi läinud üles justi. Siis ka teha. On nii päeva. Lintsiku maja on ka ilusti. Kõik valguses. Arvan, tänaseks aitab küll ja näeme järgmine kord.